Agerfiw d ubareɣ. Iniqal tamɛayt-agi ur i txeddem di tsertit, meɛna aseggas-agi ssyasa s wacu ur tewwit. Agerfiw d temɛayt-is, yiwwas d irsef ciṭa, aguglu deg uqamum-is, ittmuqul akka d wakka. Deg ubareɣ dɣa ataya, yaf-it-id din akkenni, as-d-itezzi irkel yebɣa ad as-yečč aguglu-nni. Dɣa fell-as ad yenṭeq: "Ya ɛelxir a Dda Agerf, i tɣabeḍ a lxudi n ɛwaq, nniɣ-as ɛni yetlef?" Ad yuɣal yesqizzib-as: "Nnaɣ lemmer taɣect-ik akka am rric-ik yin-as, ili ulac tamtilt-ik." Agerfiw akken isel akka, si lferḥ yalha ad iɣenni. I as-yessken taɣect yesɛa i ufuḥan ar d-iwali. Deg uguglu-nni ad t-yettu, itxecceɛ yedhu d ccna. Seg uqamum-is as-d-ibru, iɣli-yas-d ɣer lqaɛa. Abareɣ yazzel ɣur-s, iddem-it irwel yessaki. Deg ugerfiw ad yeṭṭummes ɣef tin i s-yeḍran meskin. A wi ttcuffun aqendur i wayeḍ ɣef yiman-is, yak armi t-yufa meɣrur, anef iɛic deg uɛrur-is.